السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. È dâlem sèttong hadits, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "إياكم والجلوس على الطرقات." Nèka larangan dâri Ghustè Rasulullah. Nèka saèstona è dâlemma hal ka'dinto bhâkal dhâddhi jhâlân kabhecce'an manabi èamallaghi sareng bhâdhân kaulâ. Rasulullah marènta, "Jhâuwi bâ'na toju' neng è jhâlân." Èngghi. "Jhâuwi bâ'na toju' neng è jhâlân." Èngghi. "إياكم والجلوس على الطرقات." Rasulullah alarang, "Jhâuwi bâ'na toju' neng è jhâlân." Kan nèka biyasa, èngghi? Biyasa. Bahkan nèka dhâddhi tren mangkèn. Èngghi? Dhâddhi tren. Buktèna tren apa? Mangkèn mon ta' ngènom kopi neng è pèngghir jhâlân ta' nyaman. Mon pèra' ngènom neng è compo', èngghi, ta' nyaman. Èngghi. Bahkan adhâ'âr saos ambu neng è pèngghir jhâlân. Cora' lebbi nyaman. Padahal ka'dinto èlarang. Anapa? Ta' èlarang hal ka'dinto kajhâbhâna pastè saongghuna è dâlemma hal ka'dinto bâdâ hal-hal sè ta' saè. Èngghi. Jadi Rasulullah alarang, "إياكم والجلوس على الطرقات." Jhâuwi bâ'na toju' neng è jhâlân. Èngghi. فيقول، فقالوا, maka pas sahabat ka'dinto adhâbu. Sahabat ka'dinto adhâbu, "ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها." Sahabat mator, "Ya Rasulullah, ajunan ka'dinto kan alarang, èngghi, untuk toju' neng è pèngghir jhâlân. Mon bân kaulâ ta' toju' neng è pèngghir jhâlân, pas toju' è kamma?" Nah, nèka èngghi, toju' è kamma? Sementara compo'na para sahabat nèka, bhunten, binè' lorong, kènè'. Èngghi, kènè'. Kan onèng compo'na orèng Arab ka'dinto, ghi namong kothak ka'dinto. Èngghi, mon sè tingkat ghi pendhek, ka'dinto ghi rajâ. Mon bhunten, akadhiyâ dâlemma Ghustè Rasulullah namong okoran 4 kalè sanapa ghi sakonè'. Ka'dinto tempat istirahat, èngghi, ka'dinto kamarra, ka'dinto dâporra, ka'dinto beliau asholat, namong okoran sè sakonè'. Nah, sahabat jhughân bânnya' sè akadhi ka'dinto. Dhâddhi, sahabat marèksanè, "Ya Rasulullah, manabi dân kaulâ ka'dinto ta' ollè toju' neng è jhâlân, ya Rasulullah." Èngghi, "ما لنا بد." Ka'dinto ta' bisa, Rasulullah. Èngghi, kaulâ nèka acarèta, kaulâ nèka mangghi'i tamoy neng è jhâlân. Neng è jhâlân. Kadhi ponapa Rasulullah? Èngghi. Maka è saat ka'dinto Rasulullah ka'dinto ghi' aberri' jhâlân. "فإذا أبيتم إلا المجالس," mon bâ'na nola', mon la ta' bisa. Èngghi. Mon la ta' bisa, kajhâbhâna harus toju'. "فأعطوا الطريق حقها." Maka Rasulullah adhâbu, "Ya, mon la kakar bâ'na ta' bisa untuk ta' toju' neng è jhâlân, la harus toju' neng è jhâlân, maka bâ'na harus penuhi hakna jhâlân." Èngghi. Dhâddhi, mon Rasulullah alarang, mon pon ta' bisa, napa? Ha'na jhâlân harus èpenuhi. Èngghi. Ha'na jhâlân harus èpenuhi. Maka sahabat marèksanè, "Wa ma haqqut thariq?" Napa rè ka'dinto, ya Rasulullah, ha'na jhâlân ka'dinto sè harus èpenuhi manabi bhâdhân kaulâ alèngghi neng è jhâlân? Rasulullah nyebbhuttaghi pertama èngghi ka'dinto ghaddul basar. Èngghi. Pertama, èngghi ka'dinto ghaddul basar. Pertama, menahan pandangan. Dhâddhi, mon pon toju' neng è jhâlân, mon bhâdhân kaulâ toju' neng è jhâlân, kaèng modi bâdâ ha'na jhâlân, artèna bhâdhân kaulâ andi' kawâjibhân. Andi' kawâjibhân. Bânnè èlarang mutlak, ollè kèngèng. Nah, kèng kawâjibhânna laksana'aghi, ha'na jhâlân harus laksana'aghi. Pertama, ghaddul basar. Nahan pandangan. Èngghi. Nahan pandangan dari hal-hal sè ta' parlo untuk èabâs. Èngghi. Karena napa, panjhennengngan bhâkal ngolatè, mon toju' neng è jhâlân, empon. Panjhennengngan coba toju' neng è pèngghir jhâlân. Ju'-toju', èngghi. Jhâghungan, neng è bu', èngghi. Napa sè èabâs? Bu, samacemma sè èabâs. Sè èolatè napa? Samacemma sè èolatè. Sementara, an-nadhru sahmun min sihamu iblis. Pandangan nèka sala sèttong panah beracun dâri panana iblis. Nèka. Dhâddhi, mon pon bhâdhân kaulâ harus toju' neng è jhâlân, ghaddul basar. Harus bisa nahan dâ' ka pandangan. Dâri napa bhâi, sè pertama, sè pastè, dâri ngolatè hal-hal sè èharamaghi. Sè lalakè' ngabâs bâbinè' sè bânnè mahram, sè bâbinè' èngghi sami. Kan notop aurat, èngghi. Tapè mon ra-kèra nimbulaghi pèkkèran sè ta' saè, ghaddul basar. Èngghi, nahan pandangan. Nèka sè dhâddhi kawâjibhân. Èngghi. Napa polè pon ghu-lagghu. Èngghi. Napa polè ghu-lagghu. Toju' ngopi. Èngghi. Ngopi neng è kama, è pèngghir jhâlân. Marèna abhâjâng sobbhu neng è Masjid Jami', toju' neng è adâ' bi' kopina. Sè èabâs napa orèng sè apoter. Acem-macem sè èabâs. Èngghi kan? Acem-macem. Masya Allah. Nèka hal-hal sè harus èjâgâ. Karena luar biasa, para rabu. Nèka, dâri pandangan nèka luar biasa. Nèka. Panjhennengngan mon ghu-lagghu lan-jhâlânan ka taman bunga, èngghi kan? Bânnya' napa bhunten sè olahraga? Oh, bânnya'. Èngghi. Kèng cem-macem penampilanna, èngghi. Bâdâ orèng aolahraga nèka napa nyamana make up tebbel, èngghi kan? Èngghi nèka. Èman-kaman mon olahraga sè èsarè napa? Sè èsarè sehat kan ngaghânèka. Sè èsarè sehat. Nèka bhunten. Masya Allah. Èngghi. Macem-macem èngghi. Ghaddul basar. Nahan pandangan. Èngghi. Nahan pandangan dâri hal-hal sè èharamaghi. Otabâ dâri parkara-parkara sè ta' parlo. Ngghi. Dâri parkara sè ta' parlo. Dâri parkara sè ta' parlo. Karena terkadang bâdâ bhâi para. Anapa? Karena dâri hal sè èolatè ka'dinto terkadang timbul dhon, timbul sangka'an, timbul hal-hal sè ta' saè dâ' ka orèng laèn. Laèn sè haram ghellâ' ghi. Dâri ngolatè, saos. Panjhennengngan ngolatè, napa nyamana? Orèng tatangghâ misalkan, pas nangalè, pas timbul sangka'an, "Sènga' anu nèka ghi, nèka sènga' nga' nèka ghi, oh sènga', sènga', sènga' ghâghâr." Orèng sè èpasènga' abâ'na ta' enga'. Èngghi, sènga' nèka nèka ghi. Mèlana, èngghi, mèlana, napa nyamana? Nèka penting. Kaangghuy ajâgâ. Èngghi. Rasulullah adhâbu, "Iyyakum wadh-dhann, fa innadh-dhann akdzabul hadits." Nèka terkadang timbul daripada pandangan. Jauhi bâ'na andi' sangka'an ka orèng. Artèna sangka'an jhubâ' ka orèng. Aponapa? "Fa innadh-dhann akdzabul hadits." Karna saongghuna sangka'an rèya aropa'aghi ucapan sè palèng lècèk. Panjhennengngan ngolatè orèng, pas timbul sangka'an. Bâdâ bhâi ka'dinto sè nyamana sènga' nga' nèka ghi. Cora' nga' nèka. Padahal adâ' dhâsarra. Mèlana Rasulullah adhâbu, "Akdzabul hadits." Èngghi. Timbul sangka'an. Marèna ghânèka, "Wala tajassasu." Èngghi. Panjhennengngan ka'dinto èparènta sareng Ghustè Rasulullah, jhâ' lebur nyèndhemmè. Jhâ' lebur nyèndhemmè. Abâs, ètoro'è, ghi. Nèka kadhâng. Yâ, Bos. Toro'è. Ma' cora'. Akhèrra tamba ka'dinto. Adhân, èngghi. "Wala tahassasu." Jhâ' ihsas, jhâ' anona, èngghi. Andi' parasaan, anu sakonè' nga' nèka. "Wala tanafasu." Jhâ' salèng alomba. Èngghi. "Wala tahasadu." Bân jhâ' salèng hasud, dengki. "Wala tabaghadu." Bâ'na jhâ' salèng bâji'. "Wala tadabaru." Jhâ' salèng mongkorè. Ta' nyapa, "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Dhâddhiyâ bâ'na kabulâ-kabulâna Allah padâna tarètan. Ghaddul basar. Jadi, mon pon harus toju' neng è jhâlân, pertama, nahan pandangan dâri parkara sè ta' parlo. Dâri sè haram ghellâ'. Nomer tong, dâri sè haram. Nomer dua, dâri pandangan sè ta' parlo, karna napa bisa nimbulaghi dhon. Nomer tello', dâri ngolatè orèng kalabân pandangan ngènè'aghi. Karna nèka termasuk ma'siyadda mata. Panjhennengngan ngolatè orèng ngènè'aghi. Ghânèka orèng napa? Ta' anu. Nèka kadhâng. Mèlana, mon panjhennengngan ngabâsa, paèlang ka'dinto. Ngolatè orèng kalabân arèmèyaghi, kalabân ngènè'aghi. Sanaosa mungkin orèng ka'dinto sè ètangalè sareng bhâdhân kaulâ è dhâlem kabâdâ'ân sè ta' saè. Èngghi. Sè ta' saè. Ghaddul basar. Mèlana, èngghi, bhâdhân kaulâ nèka Nomor sèttong, mon nangalè'è orèng sè ètèbhâni musibah, ètèbhâni ujian sareng Allah. Èngghi. Jhâ' pernah bhâdhân kaulâ ngolatè orèng ka'dinto kalabân ngènè'aghi. Nangalè'è saporana, nangalè'è orèng dipang. Nèka, anu dipang. Èngghi. Èkènè'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Kaonèngè, belum tentu sè ètangalè hina sareng bhâdhân kaulâ, ka'dinto hina è ajunanèpon Allah. Belum tentu sè ètangalè kènè' sareng bhâdhân kaulâ, ka'dinto kènè' è ajunanèpon Allah. Èngghi. Nèka. Mungkin kalabân kehinaan sè aropa'aghi ujian dâri Allah. Bân kan parlo èkaonèngè para rabu. Terkadang, torè, panjhennengngan nangalè orèng jhubâ'. Pas andi' pèkkèran, "Cè' jhubâ'na orèng jârèya." Èngghi. Sè la pon celleng. Pèndhâ'. Èngghi. Kerriting. Bâ' pajuwâ. Lha nèka kadhâng. Èngghi. Nèka kadhâng. Lah, bhâdhân kaulâ nèka para rabu. Bhâdhân kaulâ nèka mon nyalè sèttong orèng karna mungkin fisika, karna mungkin napa sè bâdâ è dâlemmanna orèng ka'dinto, maka kaonèngè. Èngghi. Bhâdhân kaulâ sa'at ka'dinto saongghuna nyalè sè nyèpta. Nyalè sè abâdhi, sèra ka'dinto. Èngghi. Artèna nganèka kana, bhâmbhârânna. Panjhennengngan mangkèn mon nyalè bâdâ ghâmbhâr, bâdâ lukisan, pas ngoca', "Cè' jhubâ'na ghâmbhâr, ro." Sèra sè sakè' atè? Èngghi. Pas ngoca', "Kaulâ sè aghâmbhâr." "Bhunten, kaulâ ta' ngoca' embiyan, kaulâ ngoca' ghâmbhârrâ nèka." Èngghi padâ bhâi. Kan ngaghânèka, samè orèng ka'dinto, orèng ka'dinto, manossa ka'dinto, bhâdhân kaulâ ka'dinto sadhâjâ. Orèng sè ètangalè jhubâ' sareng bhâdhân kaulâ, sè èrasanè jhubâ' sareng bhâdhân kaulâ. Ra-kèra dâlem kabâdâ'ân ka'dinto sè madhâddhi sèra? Èngghi, adâ' carètana orèng terro lahèra dâlem kabâdâ'ân kothèt, dâlem kabâdâ'ân pèndhâ', dâlem kabâdâ'ân celleng, jhâ' sènga' bisa mèlè. Èngghi kan? Jhâ' sènga' bisa mèlè, mèlè sè tèngghi, sè ghântheng, sè potè, èngghi kan? Kan ngaghânèka. Tapè nèka sadhâjâna sè nantowaghi Allah, sè abâdhi Allah. Lah, ma' bâdâ bhâdhân kaulâ nèka lebur nyalè orèng. Wah, bâ'na sè la celleng. Nèka. Nèka, nèka. Masya Allah. Jadi belum tentu sè ètangalè hina sareng bhâdhân kaulâ, ka'dinto hina. Èngghi. Belum tentu, oh, nèka jhubâ' nèka, celleng nèka, ghânthengan kaulâ. Nèka belum ta' nantowaghi. Sè nantowaghi paghi'. Sè nantowaghi dâ' ka ajunanèpon Allah. Mèlana kaulâ serrèng acarèta Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nèka pèndhâ', sahabat pèndhâ'. Èngghi. Ta' sampè' samèter tèngghina. Èngghi, semampai, samèter ta' sampè. Èngghi. Pèndhâ'. Tapè è sèttong sa'at, Abdullah bin Mas'ud nèka bâgiyânna masiap sandalla Rasulullah sareng siwakka Rasulullah. Mèlana berkatta khidmah ka'dinto, berkatta khidmah ngabulâ ka Rasulullah. Èngghi. Abhânto ka Rasulullah. Napa? Beliau ka'dinto salaènna èparèngè katarbukaan sareng Allah, saèngghâna tadâ' sèttong ayat è dâlemmanna Al-Qur'an kajhâbhâna Abdullah bin Mas'ud onèng, è ka'emma èpatoron, bilâ èpatoron, kaangghuy pasèra èpatoron, nèka onèng sadhâjâ. Nèka. Nomor dua, napa keistimewaanna? Abdullah bin Mas'ud nèka bâdânna ro'om. Nèka, bâdânna ro'om. Nèka mon ngabulâ, mon akhidmah, mon amanfaat. Nèka. Mèlana terkadang mungkin urusan sandal ta' patè èabâs, èngghi kan? Mon sè palèng rajâ nèka kan sè bâgiyân neggu' tas, èngghi kan? Mon sandal kan bâgiyân di-budi kan, ya. Tapè bhunten. Èngghi. Lah, pernah Abdullah bin Mas'ud nèka ngala' kaju siwak, kayu arok ka'dinto. Èngghi nyamana pèndhâ' para rabu, nèttèng. Angèn santa'. Angèn santa' labuwâ. Akhèrra sahabat sè laèn aghellâ'. Aghellâ'. Rasulullah marèksanè dâ' ka para sahabat, "Bâ'na apa sè kaghellâ'?" "Bhunten, ya Rasulullah, kaulâ aghellâ' ngolatè bettessa Abdullah bin Mas'ud." Bettessa Abdullah bin Mas'ud. Èngghi nyamana pèndhâ' èngghi kènè'. Bettessa kassa' lebur Rasulullah nèka kènè'. Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Katawè sèttong bettessa Abdullah bin Mas'ud paghi' neng è tèmbhângan lebbi berrâ' dâri Ghunong Uhud. Èngghi. Lha nèka anu. Dhâddhi, jhâ' ngabâs bhâdhân kaulâ. Oh, nèka orèng anu. Ghaddul basar. Nèka. Nahan pandangan dâri hal-hal sè ta' parlo. Dâri ngolatè dâ' ka maremehkan dâ' ka orèng. Karna bhâdhân kaulâ ka'dinto, mon toju' neng è pèngghir jhâlân, pas sè cem-macem sè èolatè. Èngghi. Cem-macem sè èolatè. Èngghi. Nèka sè partama. Èngghi. Nèka sè partama. Nomor dua, ha'na jhâlân napa? Kafful adza. Ajhâuwi dâ' ka gangguwan. Nèka ha'na jhâlân. Mon bhâdhân kaulâ teppa' bâdâna è pèngghir jhâlân, nangalè gangguwan, maka ha'na jhâlân berarti kawâjibhânna bhâdhân kaulâ ka'dinto mon bâdâ sè aganggu dâ' ka jhâlân, maka nèka harus panyèngghâ. Pangallè. Justru bânnè sabhâligghâ. Bânnè nambâ. Nambâ gangguwan. Dina ma' sè ollè lèbât. Nah, nèka sè ta' akèngèng, èngghi. Kafful adza. Èngghi. Nyegghâ dâ' ka gangguwan. Napa sè bâdâ neng è jhâlân sè ra-kèra bâdâ gangguwan ka'dinto dâ' ka orèng, maka nèka buwâng. Nangalè'è bâdâ pako, kala' buwâng. Nangalè'è bâdâ duri, kala' buwâng. Nangalè'è bâdâ bâto sè ra-kèra sè aganggu dâ' ka orèng, maka nèka jhughân akadhi ka'dinto. Nèka kawâjibhân manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto bâdâ neng è jhâlân. Mèlana, bânnè ka aropa'aghi bentuk bân buktè kaimanan. Karna èdhâbuwâghi sareng Ghustè Rasulullah, iman ka'dinto terbagi 70 sekian. Maka palèng sakonè'na èngghi ka'dinto nyegghâ gangguwan dâri jhâlân. Sifatta orèng mukmin akadhi ka'dinto. Bânnè jiyâ sossa bâligghâ. Nambâi jhâlân, nambâi gangguwan. Nyabâ' justru. Sè ra-kèra aganggu. Èngghi, ngastètè. Ngastètè. Èngghi. Jhâ' ngala' nyamanna dhibi'. Sè penting abâ'na tennang, sè penting abâ'na senneng, urusan orèng laèn sennep, ta' èpèkkèrè. Èngghi. Ini kan. Sè aganggu neng è compo'na èbuwâng, èsabâ' neng è kamma, èsabâ' neng è jhâlân. Akhèrra napa? Aganggu ka orèng. Aganggu ka orèng. Èngghi. Napa polè sampè' zalim ka orèng, kaniaja ka orèng. Nah, nèka ta' kèngèng. Èmoti. Èngghi. Nèka ta' kèngèng. Ongghu-ongghu harus ajâgâ abâ'. Harus ajâgâ bhâdhân kaulâ. Dâri kaniaja ka orèng, èngghi. Mon ta' bisa bhâdhân kaulâ nèka nyegghâ gangguwan dâri orèng, minimal bhâdhân kaulâ ta' aganggu ka orèng. Mon bhâdhân kaulâ ta' bisa abhânto ka orèng, minimal jhâ' sampè' nyakè'è ka orèng. Ini kan? Mon bisa amanfaat ka orèng, mon bisa masenneng ka orèng, mon bisa abhânto ka orèng, lakonè. Ka'dinto aropa'aghi orèng sè palèng saè. Khairun nas anfa'uhum linnas. Èngghi, orèng sè palèng saè nèka, para rabu, orèng sè palèng saè nèka bânnè orèng sè palèng alèm. Bânnè orèng sè palèng soghi. Bânnè orèng sè palèng tèngghi jabatanna, bhunten. Tapè sè palèng bânnya' manfaatda ka orèng. Sè palèng bânnya' manfaatda alèm, kèng ta' manfaat ka orèng. Soghi, kèng ta' manfaat ka orèng. Ghâbây napa? Topong. Èngghi. Tèngghi jabatanna, kèng ta' manfaat ka orèng. Napa polè pas sabhâligghâ? Justru kaniaja, kaniaja ka orèng, ampon. Naudzubillah. Duwâ' labâng, dhâbuna Ghustè Rasulullah. Duwâ' labâng sè aropa'aghi parkara babani mu'ajjilani uqubatahuma fid dunya. Duwâ' labâng sè bhâkal èbâles ngadâ' bâlessanna sareng Allah. Èbâles ngadâ' neng è dhunnya. Artèna napa? Èbâles neng è dhunnya kaadâ'. Napa? Al-baghyu wal uquq. Pertama, èngghi ka'dinto kaniaja. Kaniaja ka orèng, dholim ka orèng. Nomer dua, dhârâka. Èngghi, dhârâka. Kaniaja ka orèng. Empon. Èbâles sareng Allah. Neng è dhunnya èbâles, apa polè neng akhèrat. Èngghi, mèlana kuncina, mon ta' bisa aberri' manfaat ka orèng, mon ta' bisa masenneng ka orèng, jhâ' kaniaja ka orèng. Èngghi. Jhâ' kaniaja ka orèng. Ampon. Mon bisa aberri' manfaat, mon bisa masenneng, mon bisa mabhunga, mon bisa matekka hajhât, mon bisa mabhâghus, lakonè. Tapè mon ta' bisa, minimal jhâ' kaniaja. Kaulâ serrèng, kaulâ pernah nyampèyaghi, è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto kalowar, ulama pon ngajhârraghi untuk nyo'on dâ' ka Allah. Allahumma inni, bismillah, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Allahumma inni a'udzubika an adzilla au udhalla, au adzlima au udzlama, au ajhala au yujhala, au abghi au yubgha alayya. Niki. Allahumma inni a'udzubika an adzilla au udhalla, au azilla au uzalla, au adzlima au udzlama, au ajhala au ajhala, au yujhala alayya, au abghi au yubgha alayya. Sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto kalowar dâri compo', èajhârraghi untuk nyo'on dâ' ka Allah. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ka ajunan, ya Allah. Nyo'on raksa. Napa? Untuk èhina'aghi, untuk ngina'aghi orèng otabâ èhina'aghi orèng. Untuk èpatalè' jir sareng orèng, jhughân èpatalè' jir sareng orèng. Untuk dholim dâ' ka, untuk èdholimi kalabân orèng, jhughân nyo'on raksa untuk dholim dâ' ka orèng. Bânnè pèra' abâ' tako' èdholimi, tapè abâ' jhughân harus tako' dholim kaniaja ka orèng. Ngghi. Tapè mon pèra' èdholimi, ta' osa rèpot, Allah sè pastè abâles. Tapè mon bhâdhân kaulâ dholim dâ' ka orèng, kaniaja ka orèng, ghi' ta' osa kobâtèr, Allah sè bhâkal abâles dâ' ka bhâdhân kaulâ. Mèlana, ka'dinto. Èngghi, kafful adza. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto nyegghâ dâ' ka gangguan. Dhâddhi, manabi bisa, bâdâ napa? Kala'. Sè ra-kèra aganggu dâ' ka orèng. Panjhennengngan, èngghi, Rasulullah ampon nyampèyaghi, kadhi ponapa bâdâ sèttong orèng sè maso' ka sowarghâ la polana napa? Bâdâ sèttong orèng ka'dinto èpamaso' ka dâlem sowarghâ la polana napa? La polana, napa nyamana? Ngallè duri dâri jhâlân. Bânnè hadis ka'dinto. Èngghi, bâdâ sèttong ulama ka'dinto è sa'at sèdhâ, ka'dinto èmimpè sareng sèttong orèng. È sa'at ètanya'aghi, "Napa sè èpangghi'i sareng panjhennengngan è sa'at tapangghi sareng Allah?" Èngghi. Maka kaulâ ajâwâb, "Kaulâ nèka mangghi'i sadhâjâ amalla bhâdhân kaulâ ka'dinto sè èkatarèma sèttong. Napa? È sa'at bhâdhân kaulâ mangkadhâ untuk ngajhâr, kaulâ mangghi bâdâ dhuri sè neng è jhâlân, èkala' sareng bhâdhân kaulâ èpakapèngghir. Karena hal ka'dinto, maka kakabbhi amalan bhâdhân kaulâ èkatarèma. Nèka. Ini kan kadhâng sè kènè', hal sè remeh. Ngghi, hal sè remeh, hal sè kènè'. Ghân nangalè dhuri, èpanyèngghâ. Nangalè'è pako, oh, tako' teppa' ka sapèda motor orèng nèka, bocor nèka, nèka lah. Ngghi. Bânnè justru nyabâ' pako. Ngghi. Èpakapèngghir. Ngghi, èpakapèngghir. Nah, nèka. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto raddus salam. Ajâwâb salam. Ngghi. Mon toju' neng pèngghir jhâlân, ajâwâb salam. Ngghi. Kajhâbhâna manabi èkakobâtèrraghi fitnah. Manabi èkakobâtèrraghi fitnah. Misalèpon, bâbinè' toju' è adâ'na compo'na, bâdâ lalakè' lèbât. Pas asalam. Nèka èkakobâtèrraghi fitnah. Dhâddhi, kadhi ponapa? Sa'at ka'dinto kèngèng untuk ta' ajâwâb salam. Otabâ mon ajâwâb kalabân ta' osa paranyèng. Sabâb biyasana dhâri salam pas terros ka salim. Ngghi. Kan nèka. Nah, mon ra-kèra timbulaghi fitnah, maka nèka ta' wajib untuk èjâwâb. Ngghi, ta' wajib untuk èjâwâb. Napa polè jhâman mangkèn? Neng è WA, "Assalamualaikum." Ngghi. Nah, nèka. Dengko. Nèka. Terkadang bânnya' nèka para rabu saporana. Dhâri salam, salam bhâghus. Kèng kabudina sè ta' bhâghus. Ngghi. Kan mèlana kaulâ serrèng nyampèyaghi kadhâng, ya Allah, bâdâ bhâi. Orèng andi' masalah neng è keluarga, èsabâ' neng è status. Anu, anu, bâdâ sè asalam. Èngghi bâdâ sè asalam. Akhèrra marè salam, wassalam. Ana' ghânèka. Ampon, masyaallah. Èngghi. Ilahi ya Allah. Mèlana bânnya' terkadang èngghi, pegghâ'na ka'dinto, ghi la-polana ghânèka. Nah, bâdâ sè aberri' jhâlân, bâdâ sè aberri', napa nyamana, harapan. Padahal ghi ta' ètemmo. Èngghi, mon nyamana HP nèka jhân abit, empon. Ta' osa jhâu-jhâu para rabu. Panjhennengngan HP mangkèn torè, sè celleng bisa dhâddhi potè. Èngghi. Sè bu-abu dhâddhi glowing. Sè mangkèn, èngghi kan? Napa polè para urusan caca, ampon. Èngghi, panjhennengngan ngabâs, oh, ma' cè' raddhinna èngghi nangalè neng è HP. Atemmo. Èngghi. Sè towa bisa dhâddhi ngodâ. Neng ghânèka, neng è HP. Tapè heranna, napa orèng samangkèn ma' cè' partajâna ka HP? Ca' napè? Èngghi sè la pon onèng. Bânnya' tèponna. Èngghi kèng partajâ. Sampè' pa-napa nyarè neng è HP. Masya Allah. Ilahi Allah. Raddus salam. Ajâwâb salam. Nah, iki. Nah, anapa ma' sè toju' sè ajâwâb salam? Karena memang è dâlem adab ka'dinto, Rasulullah nyebbhuttaghi, "Yusallimus shaghir 'alal kabir wal rakib 'alal masyi wal masyi 'alal qa'id." Ngghi, Rasulullah nyebbhuttaghi, sè Kènè' asalam ka sè seppo. Sè ngangghuy kendaraan, èngghi, asalam ka orèng sè ajhâlân. Orèng sè ajhâlân asalam ka orèng sè toju'. Nah, nèka adabbhâ, nèka jhâlânna. Èngghi, dhâddhi mon sè toju' asalam ka sè ajhâlân. Èngghi, karena biyasana, èngghi, ghellâ' abâli ka sè awal, ghaddul basar. Èngghi. Ta' patè bâs-kabâsan saongghuna sè toju' arossa. Èngghi. Sè ajhâlân nangarè ka sè toju' asalam. Èngghi. Walaupun nèka è dâlem jhâlânna, tapè manabi sè ajhâlân ta' nangarè ka sè toju', èngghi ta' napa, sè toju' jhughân asalam. Èngghi. Dhâddhi, manabi toju' ka'dinto bâdâ orèng asalam, maka nèka harus jawab. È samping ka'dinto ajawab salam jhughân hokomma wajib. Saterrossa èngghi ka'dinto nomor 4 sareng nomor 5, wa amrun bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Èngghi. Kawâjibhânna mon toju' neng è pèngghir jhâlân èngghi ka'dinto amar ma'ruf, ngajhâk untuk kabhâghusân, wa nahyun anil munkar, bân nyegghâ dâri kajhubâ'ân, dâri kamongkaran. Nangalè bhârâng sè ta' bhâghus, andi' kawâjibhân bhâdhân kaulâ untuk maènga'. Èngghi, andi' kawâjibhân. Bânnè justru ta' èbâ-abâs, yâ abâs. Èngghi. Ghânèka. Kadhâng ghi' ghânèka. Orèng mangkèn kan ghânèka. Kadhâng orèng mangkèn, masya Allah, para rabu. Mon bâdâ orèng labu tabra'an, dâteng. Kèng sè abhânto sèttong. Sè video sapolo mèghi. Èngghi, labu nèka. Napa? È video, è foto, ma' cè' semmeddhâ. Èngghi. Yâ, ghâbây status, nyebar langsung. Sè nolong sèttong. Kadhâng ghi' video ghâllu sè nyelong. Masya Allah. Èngghi. Nah, nèka. Dhâddhi, amrun bil ma'ruf wa nahyun anil munkar. Karena pastè, èngghi, bhâdhân kaulâ bhâkal ngabâs sè cem-macem. Mèlana, nah, nèka sè èjellassaghi sareng Ghustè Rasulullah, haqqut thariq. Hakna jhâlân. Artèna nèka kawâjibhân kaangghuy bhâdhân kaulâ, manabi bhâdhân kaulâ harus toju' neng è pèngghir jhâlân. Malar moghâ manfaat. Dhâddhi jhâlân kasalameddhân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Nah, memang napa polè jhâman mangkèn. Nèka, Rasulullah pernah ètanya'aghi sareng sèttong sahabat, "Kadhi ponapa carana untuk salamet neng è zaman sè penno fitnah?" Sala sèttongnga Rasulullah nyebbhuttaghi, "Ilzam baitak." Jhâ' patè kalowaran. Karena napa, mon kalowar cem-macem sè èabâs. Tapè mangkèn jhughân rèpot, ta' kalowaran lebbi cem-macem polè. Èngghi, sè mangkèn ta' kalowaran lebbi cem-macem polè. Makana orèng mangkèn ta' patè kalowaran, kèng macem-macem sè onèng. Onèng kabbhi. Èngghi. Onèng kabbhi, masya Allah. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ manfaat, malar moghâ manfaat. يا تواب تب علينا. Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. È dâlem hadis sè èriwayataghi sareng Al-Imam Al-Baihaqi, hadis ka'dinto èriwayataghi dâri Abi Hurairah. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Idza sa'ala ahadukum rabbahu," mon mènta sala sèttong è antarana bâ'na dâ' ka Pangèranna, fata'arraf al-ijabata, Maka hendaklah orèng ka'dinto, maka hendaklah orèng ka'dinto ngakonè. Dâ' ka ètarèmana. Dâ' ka ètarèmana du'a. Waliyaqul, bân hendaklah ngoca'aghi, "Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah sè kalabân kanè'matanna ka'dinto samporna kabhecce'an. "Wa man abtha'a anhu dzalika falyaqul alhamdulillahi ala kulli hal." Pasèra orèng, pasèra orèng sè èpalambat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlemmanna hal ka'dinto, maka hendaklah adhâbu alhamdulillah è dhâlem saghâlâ kabâdâ'ân. Hadis ka'dinto ajellassaghi tentang adebbhâ bhâdhân kaulâ nèka adu'a. Sè mungkin terkadang bhâdhân kaulâ ka'dinto para rabu nganggep du'a ka'dinto aropa'aghi hal sè biyasa. Padahal du'a ka'dinto aropa'aghi sèttong ibadah, sèttong amalan sè rajâ. Èngghi. Mèlana sampè' èdhâbuwâghi, "Ad-du'a," dhâbuna Ghustè Rasulullah, "mukhul ibadah." Du'a ka'dinto aropa intina ibadah, otegghâ ibadah. Aponapa? Karna è dhâlemmanna du'a nèka apangrasa bhâdhân kaulâ bahwa abâ' nèka kabulâ sè ta' andi' kamampuan tor kakowadhân pan-ponapa. Abâ' ka'dinto adu'a dâ' ka Allah, karna bhâdhân kaulâ ampon apangrasa bhâdhân kaulâ ta' andi' ponapa, ta' andi' kakowadhân ponapa, ta' andi' pan-ponapan sè bisa èarep, namong parnyo'onan dâ' ka Allah. Mèlana orèng nèka manabi mokka' labângnga du'a, manabi lebur adu'a. Rasulullah sampè' nyampèyaghi, "Ud'ullah hatta fi syisyati na'lik." Bâ'na mènta'a dâ' ka Allah, walaupun sampè' è dhâlem urusan talèna sandal. È dhâlem urusan sè kènè', è dhâlem urusan sè rèmè, bhâdhân kaulâ èparènta, èanjurraghi kaangghuy nyo'on dâ' ka Allah. Kaangghuy mènta dâ' ka Allah. Aponapa? Karna è dhâlemman hal ka'dinto nèka ngajhârraghi bân nonjhu'aghi abâ' bahwa bhâdhân kaulâ aropa'aghi kabulâ sè ta' andi' kamampowan ponapa. Abâ' nèka ngambuwâghi Allah, ngandhâllaghi Allah. Mèlana orèng mon mokka' labângnga du'a, mon adu'a, napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Man fataha bab du'a, fatahallahu lahu abwabar rahmah." Sapa orèng sè mokka' sèttong labângnga du'a, maka Allah bhâkal mokka' kaangghuy orèng ka'dinto bânnya'-bânnya' labângnga kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èajhârraghi sareng Ghustè Rasulullah è dhâlemmanna adu'a, mon adu'a, mon mènta sala sèttong è antarana bâ'na dâ' ka Pangèranna sèttong masalah, èngghi. Maka è dhâlemmanna mènta ghellâ', payakin kalabân èkatarèmana du'a. Èngghi. È sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto adu'a, payakin abâ' bahwa napa sè èpènta sareng bhâdhân kaulâ nèka maha mampo untuk èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. jhâ' andi' pèkkèran bahwa bhâdhân kaulâ ka'dinto adu'a, ta' kèra èkatarèma, bhunten. Nèka. Cora' malarat sè èkabhullâghiyâ. Lha nèka hal sè ta' saè. "Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Bâ'na mènta'a dâ' ka Allah, samantara bâ'na yakin du'ana èkatarèma." Nèka. Yakin du'ana èkatarèma. Karna nganèka, para rabu, Allah nèka ta' maghuli sèttong orèng untuk adu'a, kajhâbhâna Allah ampon masiyap kaangghuy kabulâ ka'dinto bâlessan dâri du'ana. Karna Allah adhâbu, "Ud'uni astajib lakum." "Ud'uni astajib lakum." Bâ'na mènta'a ka sèngko', bâ'na adu'a ka sèngko'. Nèka tugassa abâ'. Tugassa bhâdhân kaulâ. Èngghi, tugassa bhâdhân kaulâ. "Ud'uni," mènta, napa'a bisaos. Napa'a bisaos. Èngghi. Bhâdhân kaulâ nèka manabi mènta dâ' ka Allah, manabi nyo'on dâ' ka Allah, jhâ' ngambuwâghi akalla abâ'. Èngghi. Jhâ' ngambuwâghi akalla bhâdhân kaulâ. Tapè ambuwâghi èngghi ka'dinto kakobâsa'anna Allah. Ambuwâghi kakobâsa'anna Allah. Allah è dâlem saghâlâ sesuatu maha untuk aparèng, maha untuk kobâsa. Kaulâ serrèng nyampèyaghi. Al-Imam Al-Ghazali. Kali-bâliyân kaulâ nyampèyaghi ka'dinto untuk dhâddhi pangajhârân. Imam Ghazali ka'dinto andi' tarètan. Imam Ghazali kan asmana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Andi' tarètan asmana Ahmad. Imam Ghazali nèka satarètan kaduwâ, Ahmad sareng Muhammad. Nèka wâ'-duwâ'na dhâddhi orèng alim. Wâ'-duwâ'na dhâddhi orèng alim. Sala sèttong rahasia, sala sèttong sabâb. Èngghi, è dâlemmanna hal ka'dinto. Aponapa? Karna rèng seppona, rèng seppona ka'dinto sè asmana Muhammad. Ka'dinto bân-sabbhân è dâlem majlis kabhâghusân, bân-sabbhân ngolatè kabhâghusân, bân-sabbhân ngolatè orèng alim, nèka adu'a kaangghuy pottrana. Lah, kadhâng kan pèkkèranna bhâdhân kaulâ andi' ana', "Ta' kèra tan ana'na kaulâ dhâddhi orèng alim. Ta' kèra ana'na kaulâ dhâddhi orèng rajâ." Lah, Imam Ghazali ka'dinto, abana Muhammad ka'dinto, nangalè orèng alim, pas adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, ajunan ta' madhâddhi bhâdhân kaulâ orèng alim. Tapè mon bhâdhân kaulâ ta' èpadhâddhi orèng alim, ya Allah, maka padhâddhi pottrana bhâdhân kaulâ orèng alim." Ngolatè orèng ahli fikih, akadhi ka'dinto, "Ya Allah, ajunan ta' madhâddhi bhâdhân kaulâ orèng ahli fikih. Tapè mon bhâdhân kaulâ ta' èpadhâddhi orèng ahli fikih, pottrana bhâdhân kaulâ, ya Allah." Mon ka bâbân kan, "Ta' kèra tan. Sèra. Mon ana' kaulâ, èngghi, mon." Adâ' sè ta' bisa. Adâ' sè ta' mungkin. Mèlana, è dâlem adu'a, è dâlem parnyo'onan, ta'arraf al-ijabah. Nèka. Akhèrra kalabân du'ana napa? Èpadhâddhi pottrana ka'dinto. Al-Imam Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Tarètanna ka'dinto jhughân orèng alim. Èngghi? Jhughân orèng alim. Nèka sè terkadang. Nèka sè terkadang èkaloppaè sareng abâ'. Nèka, èkaloppaè sareng bhâdhân kaulâ. Falyaqul, maka adhâbu panjhennengngan, dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah, sè kalabân kanè'matanna ka'dinto samporna sadhâjâ kabhâghusân. Nèka, samporna sadhâjâ kabhâghusân. Artèna, abâ' nèka pabânnya' sokkor dâ' ka Allah. Karna bisana bhâdhân kaulâ ka'dinto Alako kabhâghusân, alako kabhecce'an, nèka sadhâjâna aropa'aghi kanè'matan bân paparèng dhâri Allah. Sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ mènta dâ' ka Allah, bhâdhân kaulâ adu'a dâ' ka Allah, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah, maka nèka sadhâjâna aropa'aghi kanè'matan dhâri Allah. Jadi, manabi adu'a Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajhârraghi, payakin dâ' ka èkatarèmana du'a. Ngghi. Payakin dâ' ka èkatarèmana du'a. Saèngghâna mon yakin, mon yakin, maka napa è dhâlemmanna adu'a ka'dinto nèka bhâkal ghu-ongghu. Bhâkal ghu-ongghu. Conto, ghâmpanganna, ghâmpanganna. Panjhennengngan iki, mon mangkèn dâteng ka sèttong orèng. Ngghi. Mangkèn dâteng ka sèttong orèng, ngènjhâma obâng, misalkan nèka. Ngghi. Walaupun bhâdhân kaulâ ta' nganjurraghi ngènjhâma obâng, dan karena orèng mangkèn bânnya' lebur, napa? Ngènjhâm. Ngghi kan? Nah, sampè'-sampè' hatta online bâdâ jhughân pinjaman mangkèn. Ngghi. Masya Allah, ngghi. Padahal ada orèng andi' otang nèka berrâ'. Orèng andi' otang nèka berrâ', ngghi. Ta' osa bâ'-abâ'ân, orèng matè syahid bhâi ghi' andi' otang maberrâ', napa polè sè ta' matè syahid. Orèng mangkèn kadhâng pang-maghâmpang, sampè' abhâlânjhâ tang ta' otang. Ngghi. Èngghi, abhâlânjhâ online mangkèn, nyarè sè bâdâ otanganna. Èngghi. Nyarè sè bâdâ otanganna. Èngghi kadhâng anu ghânèka, ta' cokop ghânèka. Saongghuna bânnè ta' cokop. Napa? Ta' nyokkorè sè bâdâ. Selalu korang. Èngghi. Selalu korang. Ada ghâghâr. Karena selalu korang. Kira sarian pun. Walhasil, mangkèn panjhennengngan dâteng ka sèttong orèng, otabâ mungkin ta' osa otang. Panjhennengngan ngèbâ map, ngghi, ngèbâ map. Panitia pembangunan masjid ngèbâ map ka orèng. Yakin panjhennengngan orèng ka'dinto aberri', ra-kèra nyampèyaghiyâ. Sè sèttong yakin panjhennengngan orèng ka'dinto aberri', sè sèttonganna panjhennengngan ta' yakin, ragu-ragu. "Ah, ta' kèra aberri', den." Ra-kèra panjhennengngan acarètana lebbi fokus sè kamma, lebbi hoso' sè kamma? Torè. Lebbi hoso' sè kamma acarètana? Lebbi ghu-ongghu sè kamma? Napa sè orèng pertama, sè panjhennengngan yakin bhâkal aparèng, napa sè nomer dua, sè panjhennengngan ta' yakin, ta' kèra aberri', den? Ra-kèra sè lebbi hoso' acarètana, sè lebbi ghu-ongghu acarètana sè kamma? Oh, sè pertama. Mon sè nomer dua, nèka bâdâ anu, tèghâl pon, biar nyombhâng, ambi nyombhâng. Kan nga' ghânèka, napa? Ta' yakin. Tapè mon sè pertama, nèka anu nèka, nèka nèser, nèka kakorangan, nèka acarèta ghu-ongghu, napa? Yakin. Lho, samè akadhi ka'dinto, bhâdhân kaulâ nèka adu'a. Mon abâ' yakin, mon abâ' yakin bahwa du'ana bhâdhân kaulâ pastè èkabulâghi sareng Allah, maka pastè du'ana bhâdhân kaulâ bhâkal ghu-ongghu dâ' ka Allah. Sementara kan kadhâng bâdâ orèng adu'a, nang-tennang, "Allah, ya Allah, Allahumma barik lana." Èngghi, "Allahumma arhamna warḍana taqabbal." Nah, tenang. Kadhâng bâdâ orèng adu'a sambi ngabâ HP, nèngghu HP, "Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin." Ella. Kadhi ponapa sè yakin? Èngghi. Ghustè Rasulullah adhâbu, "Innallaha la yaqbalud du'a min qalbin ghafilin lahin." Allah ka'dinto ta' bhâkal narèma du'a dhâri atè sè loppa sè lalai. Atè sè loppa, lalai. Adu'a, "Amin. Amin." Tapè sibuk. Kadhâng bâdâ amin sampè' tolèyan amin. Nèkè. Bilâ sè katarèma? Nèkè. Arèya ghânèka. Mèlana abâ' nèka jhughân è dhâlemmanna adu'a. Usaha'aghi para rabu. È dhâlemmanna adu'a nèka paonèng dâ' ka napa sè èpènta. Minimal paham dâ' ka napa sè èoca'aghi. Jhâ' sampè' adu'a, jhâ' sampè' adu'a, ta' onèng napa sè èpènta. Ta' onèng napa sè èoca'aghi. Ghun mèra ollè catetan. Nèkè. Adu'a. Nèkè. Lho, panjhennengngan mon ta' onèng napa sè èpènta, tako' sal-salan para rabu. Nèkè. Tako' kalèrowan. Mèlana minimal paham napa sè èpènta, napa sè èso'on dâ' ka Allah. Minimal paham. Jhâ' pèra' ollè catetan ètarèma. Marè ghânèka, nèka ghi, èbâca. Ta' onèng bâca'anna napa, poko'na pon èbâca. Èngghi. Kaulâ andi' kanca. Kaulâ andi' kanca lambâ' para rabu ghi' neng è pondhuk. Ghi' neng è pondhuk kassa'. Nah, nèka bâdâ amalan, bâdâ ca'-bâca'an lambâ' neng è pondhuk ka'dinto, biyasana lastarè asholat. Nèka amalanna Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, è antara amalanna beliau ka'dinto maos, "Ya Mu'ti la tubti." Ya Mu'ti la tubti. Sè artèna, "Ya Mu'ti, wahai Zat sè Maha Aparèng, la tubti, jhâ' palambat." Nèkè, jhâ' palambat. Artèna napa paduliyân? Maka kaulâ andi' kanca ka'dinto. Èngghi. Nèka èngghi anyar maso' pondhuk. Akhèrra, ampon, dhing-ngèdhingngaghi bâca'an ka'dinto. Noro' na'-kana' ka'dinto, ca-kanca ka'dinto maca kabbhi. "Ya Mu'ti la tubti," sè nèka noro' sapangèdhingan. Akhèrra napa? Pangèdhinganna sè èèdhingngaghi èbâca. Napa sè èbâca? Sè èbâca karna ngèdhinga, "Ya Mu'ti la tubti." Ternyata napa? Sè èkaèdhingngaghi, "Ya Mu'ti la tu'ti." Èngghi. Artèna, sè ghellâ' kan, "Ya Mu'ti la tubti," wahai Zat sè Maha Parèng, jhâ' palambat. Sè nèka adu'a, "Ya Mu'ti la tu'ti," wahai Zat Maha Parèng, jhâ' parèngè. Jhâ' parèngè. Dhâddhi, ampon, sè laèn maca, noro' maca jhughân. Kèng macana ghi' ghânèka, "Ya Mu'ti la tu'ti," jhâ' parèngè, ya Allah. Subhanallah, para rabu. Èngghi. Sanapa kalè. Karna kadhâng Abuya Habib Hasan ka'dinto, èngghi dhâri perhatianna ka santrè. Kassa' kadhâng èpapolong, bâri' rejekkè èngghi, bâri' roti. Terros kadhâng èparèngè obâng. Jhâman ka'dinto èngghi, kaulâ enga' jhâman ka'dinto ghi' taon 98. Wah, rajâ para rabu. Obâng 20.000. Jhâman ka'dinto èparèngè. Lah, sè nèka nèka, sè maca "Ya Mu'ti la tu'ti," ta' ollè, ta' mèlo. Lha, èngghi ongghuwân. Sanapa kalè bâdâ nga' ghânèka, ta' mèlo malolo. Teppa' ka kamma, teppa' nga' nèka. Walhasil ta' mèlo terros. Anapa? Èngghi berkat maca, "Ya Mu'ti la tu'ti," jhâ' parèngè, ta' èparèngè ongghu sareng Allah. Mèlana sampè' sempat atanya, "Engkèn ghâllu nèka bâcaan teppa'?" "Ya Mu'ti la tubdi." Kalèro sampèyan. Sè teppa', "Ya Mu'ti la tubdi." Mèlana panjhennengngan mon narèma amalan, jhâ' ngala' sapangèdingan. Èngghi, jhâ' ngala' poko'na ngèding nèka langsung noro'. Èngghi. Nah, nèka penting. Mèlana, èstona kaulâ dhimèn, neng è bulân Syawal enga' kaulâ sempat abahas du'a marèna pangajiân. "Ya Tawwab, tub alaina, warhamna, wanzur ilaina, ya arhamar rahimin." Anapa tojjhuwânna? Ollè paham. Ollè paham dhâri napa sè èoca'aghi. Èngghi. Ya Rabbi hina syakirin wa tawaffana muslimin. Anapa? Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Farajal. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim. Ngaten. Napa? Idza danal insiram. Napa sabellunna? Napa sabellunna? Rabbi hina syakirin wa tawaffana muslimin. Nub'ats minal aminin fi zumratis. Ya Rabbi ahsin khitam. Idza danal insiram. Wa hana hinul himam. Wa zada rasyhul jabin. Nah, nèka kadhâng kaulâ ghi' mèrengngaghi bânnya' sè kalèro. Wa zada rasyhul jabin. È sa'at atambâna ka'dinto pello neng è dâi. Nah, napa ka'dinto pello è dâi? Karna tandhâna orèng sè matè husnul khotimah nèka sala sèttongnga èngghi ka'dinto kalowarra pello neng è dâi è sa'at ècabuddhâ nyabâ. Nèngghi. Wa zada rasyhul jabin. Ampon. Dhâddhi, ka'dinto. Wa man abtha'a anhu dzalika, mangkèn manabi bhâdhân kaulâ ghellâ' pon yakin. Yakin èkatarèmana. Lastarè ka'dinto fa abtha'a. Manabi èpalambat sareng Allah, ta' dhuli èparèng sareng Allah, maka napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Falyaqul, maka ngoca'a, "Alhamdulillahi ala kulli hal." Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah è dhâlem saghâlâ kabâdâ'ân. È sa'at ta' dhuli èparèng sareng Allah, èngghi, è sa'at ta' dhuli èparèng sareng Allah, maka bhâdhân kaulâ ngoca'a, "Alhamdulillah ala kulli hal." Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah atas saghâlâ kabâdâ'ân. Artèna napa? Bhâdhân kaulâ parlo salalu asokkor dâ' ka Allah bân parlo salalu husnudzon dâ' ka Allah. Allah ta' aparèng napa sè èpènta sareng bhâdhân kaulâ, ka'dinto dhâlem hal sè aropa'aghi kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Nèka sè harus ètanemmaghi sareng bhâdhân kaulâ è dhâlem atè. Dhâddhi, abâ' adu'a dâ' ka Allah, nyo'on dâ' ka Allah, terros adâ' bhusanna. Terros adâ' bhusanna. Adâ' ambuna. Terros bhâdhân kaulâ ta' ètarèma sareng Allah. Ampon. Terros nyo'on dâ' ka Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah è dhâlem saghâlâ kabâdâ'ân. Artèna napa? È dhâlem kabâdâ'ân napa abis saos bhâdhân kaulâ sè bâdâ mangkèn, pabânnya' asokkor. Karna è dhâlemma hal ka'dinto Allah aparèng kanè'matan sè rajâ. Ta' aberri'na Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ è sa'at ka'dinto, justru nèka aropa'aghi kanè'matan dâri Allah. Anapa ma' aropa'aghi kanè'matan? Karna Allah masiap sè lebbi rajâ kaangghuy bhâdhân kaulâ. Èngghi. Allah masiap sè lebbi rajâ kaangghuy bhâdhân kaulâ. Maka nèka pentingnga abâ' nèka husnudzon. Conto nga' nèka, panjhennengngan mon mangkèn andi' kompoy, pa'-reppa'na sakè', bâto', pas mènta es krim. Èberri' napa bhunten? Anapa ma' ta' èberri'? Hah? Oh, mon bâto. Kan nga' ghânèka. Loh, ta' aberri'na nèka bânnè ta' nèser. Justru karena nèser. Pas ngoca' dina, jhâ' ghi' mon la bârâs, mènta apa bâ'na? Kan nga' ghânèka. Loh, Allah ka'dinto ta' aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ. Mungkin è sa'at ka'dinto kabâdâ'ânna bhâdhân kaulâ akadhi ka'dinto. Mungkin mon èparèng, ta' dhâddhi bhâghussa. Tapè kita tetap minta ka Allah. Tetap minta ka Allah. Èngghi. Jadi tetap minta, tetap nyo'on dâ' ka Allah, tetap adu'a dâ' ka Allah. Karena è sa'at sèttong sa'at Allah Subhanahu wa Ta'ala, è sa'at bhâdhân kaulâ pon siap, buru Allah aparèng. È sa'at sè dhâddhi kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ, buru Allah aparèng. Mon bhunten, mon bhunten, napa sè èso'on sareng bhâdhân kaulâ, sè èpènta sareng bhâdhân kaulâ, èpadhâddhi sèmpenan kaangghuy paghi'. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, "Mon sèttong orèng nèka adu'a dâ' ka Allah, salama du'ana bânnè kajhubâ'ân, salama du'ana bânnè megghâ' silaturrahim." Èngghi, teppa' du'ana. Maka napa? Allah bhâkal ngabbhullaghi du'ana orèng ka'dinto kalabân tello' cara. Kadhi ponapa carana? Nomer sèttong, langsung èparèng sareng Allah. Langsung èparèng sareng Allah, èparèng neng dhunnya. Baik èparèng langsung, otabâ bâdâ bâktona. Jhâ' putus asa, para rabu. Èngghi. Jhâ' pegghâ' pangarebbhân dâ' ka Allah. Panjhennengngan onèng, para rabu. Èngghi. Nabi Zakaria nèka ta' èparèng pottra sareng Allah. Sampè' akhèrra Nabi Zakaria nèka adu'a dâ' ka Allah. Èngghi. Minta dâ' ka Allah untuk èparèng pottra. Èngghi. È sa'at maso' dâ' ka mihrab Sayyidah Maryam, bân-sabbhân maso' bâdâ dhâ'ârân, bân-sabbhân maso' bâdâ dhâ'ârân. Sè bânnè mosèmma. Nah, maka onèng, oh, nèka èngghi orèng sè karaddo dâ' ka Allah. Andi' hal sè khusus dâri Allah, ollè paparèng dâri ka Allah. "Hunalika da'a Zakaria rabbah." È sa'at ka'dinto pas adu'a ka'dinto Nabi Allah Zakaria untuk èparèng pottra. Nèka è sa'at adu'a, nèka usiana è sa'at ka'dinto 80 taon. Akhèrra èparèng pottra sareng Allah, sè èparèng asmana Yahya, Nabi Yahya. Èparèng pottra sareng Allah, èngghi, sè èparèng nyama èngghi ka'dinto Yahya. Usia sanapa? Usia 120 taon. Dhâddhi adu'a sanapa taon? Dâri 80 taon ka 120, sanapa taon? 40 taon. Nèka nabbhi. Sè bâbâ'ân mènta sè kilat. Ya Allah, dhuliyân mangkèn, ya Allah, kaulâ ongghu, ya Allah. Èngghi. Allah sè Maha Onèng, sè terbaik kaangghuy bhâdhân kaulâ. Èngghi. Dhâddhi, tetep adu'a dâ' ka Allah. Tetep nyandhâ. Dhâddhi, Allah ngabbhullaghi kalabân tello' cara. Pertama, Allah aparèng napa sè èpènta. Napa sè èpènta? Bisa langsung, bisa èondur sareng Allah, è sa'at sè palèng bhâghus, sè palèng pantes kaangghuy bhâdhân, sè palèng saè kaangghuy bhâdhân kaulâ. Nèka sè pertama. Nomer dua, du'ana bhâdhân kaulâ ka'dinto bisa dhâddhi penghalang dâri musibah sè bâdâ. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Ta' bhâkal nyegghâ dâ' ka qada, dâ' ka katettabanna Allah, kajhâbhâna du'a. Kajhâbhâna du'a. Sè bisa ngobâ takdirra Allah. Karena napa? "Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit." Allah sè bisa ngapus, Allah sè bisa netteppaghi. Tadâ' sè laèn. La bhâdhân kaulâ ta' andi' kakowadhân ponapa? Mènta dâ' ka Allah. Mènta dâ' ka Allah. Mèlana è dâlem saghâlâ kabâdâ'ân, toro' è du'a. Alakowa ponapa, toro' è du'a. Panjhennengngan nompa' kendaraan, baca du'ana, safar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma anta sahibus safar wal khalifatu min satrus. Ngghi. Nèka, aduh, bismillah majreha wa mursaha. Panjhennengngan kalowar dâri compo', adu'a dâ' ka Allah. Allahumma bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udzubika an adilla aw udalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya aw abghi aw yubgha alayya. Ngghi. Ya Allah, bhâdhân kaulâ nyo'ona dâ' ka ajunan, ya Allah, nyo'on raksa dâ' ka ajunan untuk zalim otabâ èzalimi, untuk mabudhu orèng otabâ èpabudhu karembhâna orèng, untuk, napa nyamana, talè' jir, lagi, otabâ matalè' jir orèng, untuk kaniaja, alako kaniaja dâ' ka orèng otabâ èkaniaja kalabân orèng. Dhâddhi nèka parnyo'onan dâ' ka Allah. Ngghi. Dhâddhi nomor dua, bâdâna du'a ka'dinto dhâddhi penghalang dâri toronna musibah, toronna bâlâ. Nomor tello', bâdâna du'a ka'dinto èkabbhullaghi sareng Allah, èghântè'è kalabân ghânjhârân pagghi' è dâlem kaodi'ân akhèrat. Saèngghâna èriwayataghi bâdâ sèttong orèng è sa'at narèma buku amalan, takerjhât, "Ya Allah, amalan sè ka'emma ka'dinto ma' cè' bânnya'na?" Maka napa dhâbuna Allah, "Jârèya amalan du'ana bâ'na sè ta' ètarèma neng è dhunnya. Sè ta' èbâles neng è dhunnya, èbâles satèya." Maka pas ngoca', "Ya Allah, jhâ' sènga' sadhâjâ du'ana bhâdhân kaulâ ta' ètarèma neng è dhunnya, èpènta'a mangkèn." Nèka mon pagghi', mon mangkèn panjhennengngan èparèngè, manabi èparèngè tabârân, mènta'a mangkèn napa jhâ' Mènta wâ'-duwâ'na, ngghi. Mènta wâ'-duwâ'na mangkèn bi' pagghi'. Pokokna tadâ' rogi sakalè, ten. Ngghi. Walhasil, sè penting para rabu, napa dhâbuna ulama, "Indana Rabb khairar Rabb." Panjhennengngan andi' Pangèran, Pangèran sè palèng beccè'. Allah nèka Pangèran sè palèng bellas. Allah nèka Pangèran sè palèng rahmat dâ' ka bhâdhân kaulâ. So'on dâ' ka Allah, pènta dâ' ka Allah. Èngghi, pènta dâ' ka Allah. Kadhâng Allah aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ è dâlem parkara sè kadhâng tadâ' neng è pèkkèran sama sakalè. Allah aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ. Nèka dâri bellassa Allah. Pènta dâ' ka Allah. Labângnga Allah ta' pernah ètotop. Labângnga Allah ta' pernah ètotop. Mon panjhennengngan ngambuwâghi manossa, ngandhâllaghi manossa, ollèna pèra' kaso, ollèna pèra' lesso, bân ollèna abâ' tamba hina è adâ'na manossa. Tapè mon bhâdhân kaulâ ngambuwâghi Allah, maka bhâdhân kaulâ bhâkal molja bân bhâkal èmolja'aghi. Maka mèlana, jhâ' lemma abâ' è dâlem parnyo'onan dâ' ka Allah. Adu'a ghu-ongghu è dâlem sadhâjâ kabâdâ'ân, otamana neng è bâkto-bâkto sè mustajab. Panjhennengngan neng è pangajiyân, mènta ghu-ongghu, maca du'a ghu-ongghu. Malar moghâ manfaat. Dhâddhi tambâna pangaonèngan, dhâddhi kasampornaan è dâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ. Karna tadâ' laèn, èngghi, kakowadhânna abâ', kamampowanna abâ' namong aghântong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Kobâsa, sè Maha Mampu dâlem sadhâjâna. Malar moghâ Allah madhâddhi bhâdhân kaulâ orèng-orèng sè kowat hubunganna bhâdhân kaulâ sareng Allah, bân bisa makowat hubunganna bhâdhân kaulâ sareng Allah kalabân è dâlem saghâlâ parkara aghântong dâ' ka Allah, bân husnudzon dâ' ka napa sè ètantowaghi sareng Allah. Alhamdulillah ala kulli hal, sè è dâlem saghâlâ kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ salalu mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqul lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.